السلام عليكم. هذا الفيديو غادي يكون تتمة للجزء الاول. في الجزء الاول شفنا الباغي سونتر ديال 2 بوين بونديري. في هذا الجزء غادي نشوفوا الباغي سونتر ديال 3 بوين بونديري. قبل ما تشوف هذه البارتي كنصحك تمشي تشوف البارتي 1 لان اغلب الخاصيات غادي يكونوا متشابهين مع داكشي اللي درنا في البارتي 1. نبداو بلا ديفينيسيون. Soit A alpha, B bêta, C gamma, 3 points pondérés du plan tels que في الحالة ديال 2 points pondérés شفنا la condition خص la somme ديال les poids يكون différent de 0. هنا كذلك نفس الأمر خص alpha plus bêta plus gamma تكون différent de 0. Il existe un unique point G vérifiant. إذن في الحالة ديال 2 points شفنا أن le barré centre vérifie alpha GA plus bêta GB, le vecteur GB égale le vecteur nul. هنا غادي نزيدو plus gamma GC égale le vecteur nul. Le point G est appelé le barycentre du système pondéré à alpha, B bêta, C gamma. نشوفو دابا un exercice. Soit A, B, C et G 4 points du plan tels que 3 fois le vecteur GA plus 2 fois le vecteur GB plus le vecteur GC égale le vecteur BA plus le vecteur CA. Montrer que G est le barycentre le système pondéré où bêta ou gamma sont des réels à déterminer. إذا خصنا نلقاو bêta ou gamma tel que 1 fois le vecteur GA plus bêta fois le vecteur GB plus gamma fois le vecteur GC égale le vecteur nul. في هاد l'égalité اللي عطاونا تلاحظوا كاين le vecteur GA كاين le vecteur GB كاين le vecteur GC كاين ايضا le vecteur BA. le vecteur BA ما كاينش في l'égalité اللي خصنا نبينوها و le vecteur CA حتى هو ما كاينش في l'égalité اللي خصنا نبينوها. اذا غادي نحاولوا نتخلصوا من le vecteur BA ومن le vecteur CA. وباش نتخلصوا من هاد لي دو فيكتور غادي نخدموا علاقة جار وندخلوا لو بوين G. On a 3GA, vecteur GA, plus 2GB, plus le vecteur GC, égale BA, le vecteur BA, c'est-à-dire le vecteur BG, plus le vecteur GA, plus CA, le vecteur CA, ou le vecteur CG, زائد le vecteur GA. غنجيب هاد لي فيكتور للطرف الآخر هاد الطرف. دونك 3GA عندي هنا لو فيكتور GA بلس لو فيكتور GA. إذا غتولي هنا موان 2 فوا لو فيكتور GA بلس 2 fois le vecteur GB. هنا عندي لو فيكتور BG غادي نجيبو لهاد الطرف غيولي موان لو فيكتور BG وموان لو فيكتور BG هو بلس لو فيكتور GB بلس لو فيكتور GC. هنا عندي لو فيكتور CG غنجيبو لهاد الطرف غيولي بلس le vecteur GC égale le vecteur nul. Alors, 3 le vecteur GA moins 2 le vecteur GA égale le vecteur GA. 2 le vecteur GB plus le vecteur GB. Il y a 3 le vecteur GB. GC, le vecteur GC plus le vecteur GC plus 2 le vecteur GC égale à 0. D'où G
égale هو le barycentre ديال le système pondéré A1 B3 و C2. دابا غادي نشوفو l'homogénéité du barycentre. Si G est le barycentre ديال le système pondéré, alors quel que soit K appartient à R étoile, G est aussi le barycentre ديال le système pondéré. يعني إلا ضربنا les poids في نفس le coefficient non nul, le barycentre ne change pas. Exemple, CG est le barycentre ديال le système pondéré. إلا ضربنا les poids بثلاثة في نفس le coefficient, par exemple ضربناهم في 6, alors G est aussi le barycentre ديال A6 sur 3, il y a 2, 6 sur 2, il y a 3, 6 sur 6, il y a 1. D'abord, غادي نشوفو البروبريتي caractéristique du barycentre de 3 points pondérés. اللي مشابهة تماما البروبريتي caractéristique du barycentre de 2 points pondérés. Soit A alpha, B bêta, C gamma, 3 points pondérés du plan tels que alpha plus bêta plus gamma différent de 0. Alors on a l'équivalence entre ces deux assertions. G est le barycentre du système pondéré. Pour tout point M du plan, on a alpha MA plus bêta MB. في الحالة ديال الباrycentre de 2 points pondérés, شفنا alpha MA plus bêta MB égale alpha plus bêta fois le vecteur MG. هنا غادي نزيدو plus gamma fois le vecteur MC égale, هنا غنديرو la somme alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur MG. دابا غادي نشوفو بعض الملاحظات المهمة. Si G est le barycentre ديال le système pondéré, alors, d'après la propriété caractéristique, pour toute M du plan, alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur Mg égale alpha fois le vecteur Ma plus bêta fois le vecteur Mb plus gamma fois le vecteur Mc. إلا قسمنا على alpha plus bêta plus gamma, غادي نلقاو أن le vecteur Mg égale alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur Ma plus bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur Mb plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur MC. Cette l'égalité est valable pour tout point M du plan. إذا من حقنا نعوضو M بأي point بغينا. إلا عوضنا M بلو point A غادي نلقاو le vecteur AG égale alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur AA. Le vecteur AA هو le vecteur nul. إذا le vecteur تساوي le vecteur nul ما نكتبوش. Bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur AB plus gamma fois le vecteur AB plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur AC. وإلا عوضنا في لو بوان M بلو بوان B غادي نلقاو le vecteur BG égale alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur BA plus bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur BB. Le vecteur BB هو le vecteur nul plus alpha sur bêta plus gamma
fois le vecteur BC. وكما شفنا في الحالة ديال الباغيسونتر دو دو بوان بونديري، هاد ليغاليتي باغ اكزومبل غادي تمكننا باش نديرو لا كونستركسيون ديال لو بوان جي، لأن هاد الفيكتور هذا غادي نقدرو نرسموه، وبالتالي غادي نقدرو نستنتجو لا بوزيسيون ديال لو بوان جي. غنشوفو ان اكزومبل. Soit AB c'est un parallélogramme et G le barycentre du système pondéré, le système pondéré. Construire le point G. On a, غادي نعتمدو على الملاحظة السابقة. قلنا في الملاحظة السابقة أن le vecteur AG égale bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur AB plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur AC. بيتا هنا تتساوي ناقص 3 وألفا وغاما تتساوي 2. ألفا بلس بيتا بلس غاما تتساوي 2 ناقص 3 زائد 2 هي 1. إذن قلنا A le vecteur AG égale ناقص 3 على 1 هي ناقص 3 ناقص 3 fois le vecteur AB plus 2 على 1 هي 2 fois le vecteur AC. إذا دابا غادي نديرو لا كونستركسيون ديال بوان جي. أولا غنديرو لا كونستركسيون ديال هاد الفيكتور U بحيث نحطو الأصل ديالو في لو بوان A. عندنا U تساوي ناقص 3 فوا لو فيكتور AB، هذا هو لو فيكتور AB، ناقص AB هو هذا، ناقص 3 AB، ناقص 3 فوا لو فيكتور AB هو هذا مثلا تقريبا. إذا هذا هو لو فيكتور موان 3 فوا لو فيكتور AB. دابا غنشوفو لو فيكتور 2 فوا AC، هذه هي AC، هذا هو لو فيكتور AC، دونك 2 فوا لو فيكتور AC هو هاد لو فيكتور هذا. دابا غنديرو هاد لو فيكتور بلس هاد لو فيكتور. إذا غادي نكملو متوازي الأضلاع. إذا لا سوم ديال هاد الفيكتور بلس هاد الفيكتور هو هاد الفيكتور هذا هو الفيكتور U. عندنا حنا لو فيكتور AG إيكال لو فيكتور U، دونك لا بوزيسيون ديال لو بوان جي غتكون هي هادي لو بوان جي. طبعا الشكل غير دقيق لأن هادشي رسمتو غير بيدي، نتوما غيكون عندكم الأدوات الهندسية غيكون عندكم الشكل أدق من هذا. ندوزو دابا لا كيستيون نيميرو 2. Déterminer l'ensemble D des points M des plans tels que la norme ديال الفيكتور كتساوي la distance MB. كما شفنا في الباغيسونتر ديال دو بوان بونديري استعملنا لا بروبريتي كاركتيرستيك، حتى هنا نفس الطريقة غادي نستعملو لا بروبريتي كاركتيرستيك soit G le barycentre ديال le système pondéré A2 B-3 C2. Alors, d'après la propriété caractéristique, quel que soit M appartient le plan P, 2 fois le vecteur MA, moins 3 fois le vecteur MB, plus 2 fois le vecteur MC, égale 2 moins 3 plus 2, il y a 1 fois le vecteur MG. Soit M appartient le plan P, on a M appartient l'ensemble D équivaut à la norme du vecteur 2 fois le vecteur MA
moins 3 fois le vecteur MP, plus 2 fois le vecteur MC, égale la distance MB, équivaut à le vecteur d'après la propriété caractéristique, si c'est le vecteur MG, la norme le vecteur MG égale la distance MG, égale la distance MP, d'où l'ensemble D égale la médiatrice du segment GB, d'où l'ensemble D est la médiatrice du segment AGB ou la BG. دابا غادي نشوف واحد الخاصية مهمة بزاف هي l'associativité du barycentre. Soit A alpha, B bêta, C gamma, 3 points pondérés du plan, tels que alpha plus bêta plus gamma est différent de 0, et alpha plus bêta est différent de 0. حنا غنعرفو علاش هاد la condition. Soit H le barycentre ديال le système pondéré. باش نهضروا على لو barycentre ديال هاد لو سيستيم بونديري خص لا كونديسيون الفا بلس بيتا ديفيرون دو زيرو، داكشي علاش زدنا هاد لا كونديسيون. Si G est le barycentre ديال هاد لو سيستيم بونديري، alors G est le barycentre du système pondéré H alpha plus bêta C gamma. وبالتالي إلا بغينا نحددو لو barycentre du système pondéré A alpha B bêta C gamma، نقدرو أولا نحددو لو barycentre du système pondéré A alpha B bêta، ولكن خص تكون لا كونديسيون alpha plus bêta ديفيرون دو زيرو باش نقدرو نهضرو على لو barycentre ديال هاد لو système pondéré. غنسميوه H. H هو لو barycentre ديال هاد لو système pondéré. غادي نعطيوه لو بوا الفا بلس بيتا، غنعطيو لهاد لو بوان H le poids alpha plus bêta. Le barycentre du système pondéré A alpha B bêta C gamma هو le barycentre ديال le système pondéré H alpha plus bêta C gamma. طبعا ماشي ضروري نحددو اولا لو barycentre ديال le système pondéré A alpha B bêta، يمكن لينا نبداو بتحديد لو barycentre ديال لو سيستيم بونديري بي بيتا سي غاما، ولكن طبعا خص تكون لا كونديسيون ان بيتا بلس غاما تكون ديفيرون دو زيرو. الا حددنا لو barycentre ديال هاد لو سيستيم بونديري بي بيتا سي غاما نسميوها اش، غنعطيو لاش لو بوا بيتا بلس غاما. Alors, le barycentre ديال le système pondéré A alpha B bêta C gamma هو le barycentre ديال le système pondéré A alpha H bêta plus gamma. غنشوفو دابا un exemple. Exemple, construire le barycentre du système pondéré A1 B1 C2. غنبداو أولا بتحديد le barycentre ديال le système pondéré A1 B1. Les deux points ont le même poids et dans le barycentre ديال le système pondéré غيكون هو le milieu ديال السيغمون AB. إذا غيكون هنا نسميوها H. دابا G هو le barycentre، donc G هو le barycentre ديال le système pondéré H. غنعطيوها la somme 1 plus 1 في le poids C2. Les deux points H ou C ont le même poids et donc G غادي يكون هو le milieu ديال le segment CH. إذن le barycentre ديال le système pondéré هو le milieu ديال le segment CH. دابا غادي نشوفو آخر فقرة هي les coordonnées du barycentre. Soit OIG un repère du plan. Si G est le barycentre
le système pondéré, alors le vecteur OG, d'après la propriété caractéristique, le vecteur MG, pour tout M appartient le plan, le vecteur MG égale alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur MA plus bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur MP plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur MC. Cette l'égalité elle est valable pour tout point M du plan. Donc, on a M le point O. On a le vecteur OG égale alpha sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur OA plus bêta sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur OB plus gamma sur alpha plus bêta plus gamma fois le vecteur OC. وبالتالي إلى عندي les coordonnées ديال point C و les coordonnées ديال point B و les coordonnées ديال point A. من خلال هاد l'égalité غادي نقدر نستنتج les coordonnées ديال point G. كما شفنا في لو كا ديال الباريسونتر دو دو بوان بونديري les coordonnées ديال الباريسونتر كانوا هما alpha xa plus bêta xb sur alpha plus bêta alpha ya plus bêta yb sur alpha plus bêta. في لو كا ديال الباريسونتر دو 3 بوان بونديري غادي تزاد plus gamma xc plus gamma و plus gamma yc plus gamma هنايا. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.